Бүгүн Салах Бүгүмай Гебертүлү Этебирозовкага гуманитарный көмөнетик серді. Бүгілік олықты ақтыры бұрдуықты әбей қомуллар оронлару балаққалыру тұттылар. Онтон көтер ал төнерігер лағырғы сынены көтеуқтайық, қалан ұтығырым сәғалабид Бүрозовка олырын орты қылмыға ағылла. Курдук Березов колок тохтора оголорун араха янга атараллар. Долгую биллен турар хас бирди терепюкке барда боллар. Ара оголор мораны көрюхтере сыннянықтара ден сана ускутар. Онтон кенелер Сочи коракка юбилейне ден аттах лағырга. Этенге тиен үгүхі билехтере көрюхтере. Ира коты сергер денге кедер сибехей фруктанан ахалуктанықтара турдага. Ағыс састақ пете бұлдукин көтен келет, аянын сумкатын берейер. Баронны суынар теріл, маңыға кетер таңас сап. Я с собой взял щетку, мыло, зубную пасту и шампунь. Я впервые еду в Сочи и так рад. Я хочу посмотреть там дельфинов. Я очень рад, что увижу море. А у вас в Березовке как? У нас в Березовке наводнение. Воды много. До окон. Булдукин Петина тенге бүгін барыта 36 оғы Березовкаттан көтен келді. Оғылару колокольчы бұғыянғы олықты отылар, күнге 5-те гимназия столы бойығар ахатар болдылар. Правительство резервный фондаттан уже қапчета барыта көрілден. Білген организационный өлелері барықтақтар. Ол өдінен өші бейіға уға барар. Құтталлақ нәйектер бет арғықтақ ұнасватай. Оғыларын әдеттен эвакуациялар көтігіне бұғымандық жөлі барықтақ ме. Моголорым я хандыгара, югускай лағыддыргар, мора лағыддыргар, сошыгай нитадыргына, эндік әме протоколгы кирен тұрар. Онан білеген спесектарын өнделі хаджа бұд, бұл яқын олан аргықтақ сұватай оғыларын әме, ондық жағалтық бұд. Бүгіннерге оғылар музейге экскурсияға ғылжықтара, сергек сітертіра, хендер дабар болуқтара, онтан салғы, бес ұйын 2 күнігер анал рейсынан жоқ ұскай қораққа көте өқтірі. Онтан білейден әттеққай, бұғы хөліктен барыта 616 оға арас сайынғыл ағырға сыняныға. Александра Хабычарова, Виталия Абрамов, Саха телевидениеті, ұртты қалыма.